Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wabillahi hauli wa i'tisami wa quwwati, fama liya illa sitruhu mutajallila. Faya Rabbi antallahu hasbi wa quwwati, alaika i'timadi dhari'an mutawakkila. Wa ba'du. Para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama, dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur sampian seberataan. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Falah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakallahu hayatakum wa adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyehatakan sampian seberataan dan memberkahi hidup kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita banggakan ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke haribaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud, habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فالحديث الأول أجازني به العلامة الشيخ محمد الخطيب الشامي ثم المدني الحنبلي، وهو ابن عثمان بن عباس بن عثمان عن مشايخه متصلا إلى أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل. قال تعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, di sana ada hadis pertama yang dikutip oleh Al-Imam Nawawi Al-Bantani. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, عن ربه, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila عن ربه itu berarti hadis qudsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mengatakan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "يا عبادي," ujar Allah, "wahai hambaku." Kita nih hamba Allah. "إني حرمت الظلم على نفسي." Sesungguhnya aku haramkan atas diriku sifat zalim. "وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا." Lalu ujar Allah, aku jadikan sifat tersebut haram atas kalian, atas kita. Sedikit. أوصيكم وإياي نفسي, ulun menasihati diri ulun pribadi dan kita nang berhadir di sini seberataan. Di dalam hadis qudsi ini Allah mengharamkan sifat zalim. Kita ini manusia. pasti sudah kada kawa bakulim. Sering rancak berbuat zolim. Antah itu sengaja ataupun kada sengaja. Kadang kita bapikir secara logika. Pikiran jernih kita ni bapander, aku rasanya hari ini kadada pang berbuat zolim. Contoh, mamander urang hari ini kada, untungku jar. Nah, contoh haja. Manyambati urang kada jua. Manyakiti urang kada jua. Kadada nih berbuat zolim. Sarik-sarik kadada hari ini. Itu perasa kita. Tapi kadang kada sengaja. Kita ini zalim terhadap diri kita pribadi dan terhadap orang lain. Nang kaya ini ja nah, ulun ambilkan contoh sebuting supaya nyaman memaham. Zaman wahini ini teknologi maju. Ujar ulun, kadang ulun diskusi lawan kawan-kawan nih. Nih nah. Ini apa nih? HP. Teknologi ini maju. Kadang, maka sudah dijelaskan ujar Allah, aku mengharamkan sifat zalim terhadap sifat zalim itu terhadap diriku, ujar Allah. Maka aku haramkan sifat zalim tersebut kepada seluruh hambaku. Kadang ulun bapikir, "Astagfirullahaladzim. Kita ini kadang berbuat zalim lawan diri kita dan orang di sekitar kita." Apa contohnya? Nah, kita kada sengaja kadang nih. Ulun contohakan kadang tuh. Lawan jamaah ulun di majelis rancak ulun kuya banar nang kaya ini nih. Ini teknologi maju. Contoh lah, pian makan, makan nang paling nyaman apa kira-kira? Nang maulah urang melihat taliur, sup buntut kalah, contoh aja nih. Sup buntut, apalagi nang nyaman-nyaman, nang larang tuh. Ah, pun? Pun? Kentucky. Nah, tapi Kentucky wahini murah aja, nyaman aja. Kentucky murah-murah. Di situ nang 2500-an gin ada. Nang kaya ini nah. Nang tuha-tuha ni bisa kada tahu pang. Steak, pian tahu lah steak. Nah, nang tuha kada tahu steak. Steak tu tongkat. Steak itu daging nang larang. Ada sirloin, ada tenderloin, mun nang tuha-tuha bisa kada tahuan ini. Ada nang daging itu nah setatak aja dibakar. Nah, panas-panas makannya tuh makanan orang luar negeri. Itu larang tuh. Ada nang seporsi 80.000. Minimal tuh 80, ada nang 100, 500, ada yang sejuta sepiring, seporsi aja tuh. Belum benasi lagi. Nah, contoh makan makanan larang. Kita ini kadang kada sengaja lagi harat rahat makan nyaman nih. Ini gara-gara teknologi ujar ulun lah. Beulah status video nah. Apa yo kisahnya yo? Nah, jar makanan nah. Makanan ini di hadapan lah. Nah, hello guys. Wah. Itu bahasa urang kakanakan wahini lah. Halo wal. Nah, aku nah makan sop buntut nyaman banar nah. Jar nah. Sop buntut liwar nyaman banar ini nah kawan. Nah wal aja. Video nih. Sadarlah kita. Di kontak kita tuh nah, kita bakawan bisi kontak berapa? Ada 100 pian adalah? 1000. Kada usah banyak-banyak kontak pian sampai nang 5000 kontak, 100 aja dulu. Dari 100 orang nang itu kawan kita itu ada di situ seikung bedua, bahkan lebih nang kada kawa nungkar sop buntut. Iyalah kira-kira. Kalau dipikir-pikir lah. Kalau dipikir-pikir sebenarnya kada apa-apa. Cuman permasalahannya itu nang ujar Rasulullah, at-taqwa hahuna. Andakannya di sini. Ini kuncinya di sini nah. Di dalam hati kita nih, itu kuncinya. Nang memosting, nang memvideo, kada apa-apa sebenarnya. Inya mungkin kita harus memakai, mengedepankan husnuzon billah, husnuzon binnas. Baik sangka lawan Allah Ta'ala, baik sangka lawan makhluk. Itu harus diutamakan. Kita baik sangka aja dulu nah. Baik sangka lawan nang memvideo tadi, maandak di status. Baik sangka. Oh, mungkin inya tasyakkur bin ni'mah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Inya mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada apa-apa. Inya labihan banyak bisi duit. Itu satu. Cuman kadang nang ngaran kita ni manusia, maandak hati ini kadang bisa rigat. Nang memosting kada apa-apa, oh, kita berhusnuzon. Tapi nang melihat status kita nih di WhatsApp, di Instagram, kita makan nyaman, kawalah kira-kira hati itu bersih memandang urang tuh nah. Kalau hati bersih kada apa-apa. Mungkin mun hati kita bersih lah melihat nang itu, alhamdulillah. Mun kita nih husnuzon lawan kawan, alhamdulillah jar kita. Nyamannya kawan tuh, alhamdulillah inya dapat rezeki labih. Bujur lah kira-kira kita. Alhamdulillah, mudahan jar kita inya belimpah ruah rezekinya. Itu nang urang nang husnuzon. Tapi bila hatinya rigat melihat nang kaya itu kawan nih, lalu aja sumpah sarapah keluar. Bungul banar kawan unda nih jar. Kada pintar lalu memosting makanan nah, unda nih lapar. Taliur-liur unda melihat. Itu nah hati rigat. Ini mun hati rigat lah. Taliur-liur unda melihat makanan ni nah. Inya maka am. Yaka menraktir ada jua. Nah, yaka membawai makan ada. Ya kah? Ini memosting aja, maulah kawan beliuran. Nah, di situ letaknya. Kita mungkin kada sengaja. Zolim kada kita lawan nang urang taliur kelaparan tadi melihat? Nah, kasihan urang nang kada kawa nukar. Zolim kita. Itu nang kada sengaja. Makanya mun kawa toh postingan tuh nah, di WhatsApp kah, di Instagram kah, di mana-mana media sosial, mun kawa nang bagus-bagus saja, potongan ceramah kah, kata-kata bijak kah, nang kada baik buang, nang kada tapi bermanfaat. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kebaikan Islam seseorang tuh meninggalkan nang kada bermanfaat bagi diri. Ini nah, memosting makanan, nang melihat tuh misalkan 50 orangnya, dari 50 tuh ada aja nang belum makan seharian kelaparan, baliuran melihat, ya Allah, kasihan. Mudahan kita diberikan hati nang berasih lah. Amun hati berasih, kada apa-apa. Mun melihat nang kaya itu, kita husnuzon aja, alhamdulillah jar kita. Rezeki kawan, mudahan inya berijikian terus. Tapi bilanya hati rigat, itu nang bahaya. Maka Rasulullah melajari lawan kita. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Ini bukoyo. Nah, sama-sama salah pulang. Hati ini rigat, nang memvideo rigat, nang melihat rigat, kacau balau. Sama-sama kacau jadinya. Nang memvideo handak bekoyo, takabur sudah. Handak bekoyo, nah, itu takabur sudah. Dosanya dosa sombong. Nang melihat pulang buruk sangka. Kacau jadinya berataan. Seandainya sama-sama, nah, baik, urang baik, baik sangka berataan, kada masalah. Makanya ini di hadis yang pertama ini, fala tazalamu. Janganlah kita berbuat zalim. Maka ujar ulun tadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jarang pian, wallahu alam, tapi mun urang Yudistira ni pinanya baikan berataan pang. Urang bahari jarang banar wahini. Kalau urang bahari itu, ulun lagi halus lah di kampung. Ngaran di kampung bahari, Banua Anyar itu kampung lo. Bila nini tu panci ganal-ganal masih di rumah urang bahari, urang tuha-tuha tu panci ganal-ganal pian. Panci rinjing ganal-ganal. Kenapa? Bemasak tu pasti banyak. Ini urang bahari. Jarang banar kita temukan wahini. Beulah misalkan lah di rumah itu sore, nini itu beulah bemasak sup. Banyak kuahnya tuh. Tatakannya dihalusi ayam tuh. Nah, kenapa? Nang maamalakan hadis Rasulullah, "Falyukrim jarah," memuliakan jiran tetangga. Kena diantari. Ini nah, kan bebaunya kedengoran tuh. Tetangga mencium, "Oh, nyamannya jurang tetangga nih bemasak sup, harum banar." Nah, kita harus berbagi. Nah, urang bahari itu nang kaya itu, berbagi. Serangsang nasi, nah, maantari ke sebelah. Kena pulang urang sebelah bemasak belabih, antari jua lawan kita. Bubur belebihan diantarinya berantang. Nah, nang kaya itu jarang banar kita temukan zaman wahini nih. Jarang. Urang bahari, wah, bubur kacang, wah, rami baantaran, kena bubur kacang. Wah, nungkar durian, jar, kada kawa babagi duriannya, diulah bubur kacang. Banyak lo jadinya. Nah, dibagi jiran tetangga, merasakan jua jiran tetangga. Kalau wahini, bah, sistem online, Gojek nungkar nah, diantar urang langsung masuk makan. Adalah babagi nang kaya urang bahari? Jarang. Mudahan kita diberikan hati nang barasih berataan. Ini jangan sampai kita berbuat zalim. Nang kaya itu aja nah, kadang ulun mencontohkan sedikit aja supaya nyaman dipaham tuh. Kita kadang kada sengaja berbuat zalim. Banyak. Kada diri kita aja, contoh nang lain pulang. Jangan sarik lah. Sarik kada apa-apa jua pang. Pengurus masjid. Jangan sarik, ini ulun memadahi aja. Pengurus masjid. Jangan zalim lawan siapa? Lawan jamaah. Ulun ada menagur salah satu masjid, ada toh di Banjar nih. Julun pengurus masjid jangan zalim lawan jamaah. Pengurus masjid jangan zalim lawan jamaah. Kenapa? Kas masjid tuh ratusan juta. Angkanya tuh tiga angka. Kada dua lagi, tiga angka. Ratusan tuh tiga kalo, 100 berapa. Banyak banar kas masjid tuh. Tapi kesejahteraan masjid kada diperhatikan. Itu zalim loh lawan jamaah. Kas banyak, tapi nih, mik gerorokan, kada harat miknya. Maka masjid ganal. Itu almarhum Guru Bakri yang hamuk banar bahari, arwah. Almarhum tuh Guru Bakri sarik banar sidin, sabilal tuh nah masjid ganal lah. Apa jar sidin ini masjid ganal, tapi mik gelorokan di luar kada mendangar. Hamuk sidin bahari tuh. Tuh ingat banar ulun lagi halus nih gini nah, umpat mengaji. Di pengajian sarik sidin. Jamaah di luar kada mendangar, masjid kebanggaan. Kas masjid parak setengah miliar bahari lah. Alhamdulillah pang wahini bagus dah. Mun Al-Falah ni bagus aja sudah nah, alhamdulillah ya kalo. Nang lain-lain hambal. Hambal. Duit banyak kas. Nungkar pakum kada mampu. Nungkar hambal nang bagus kada mampu. Kasian jamaah barigat-rigat. Itu timbal baliknya. Lalu jadi timbal balik. Makanya ulun kadang beucap mun kawa tuh, panitia masjid tuh lah, jangan tapi direm. Jangan tapi direm. Cari angka aman untuk kas masjid. Amun ada labihan, habisakan. Nungkar ini keperluan asal kemakmuran masjid lah. Jangan kepentingan pribadi. AC nyaman kalo pian nah. Ba-AC dingin sembahyang dalam masjid. Apalagi nang lain-lain. Jadi jamaah itu melihat habis nih kas, ujar jamaah, "Mak, kasiannya Masjid Al-Falah, kas sudah parak habis nih. Aku nih labihan harta, nah, baapa jua kusimpan, nah, kusumpedahkan." Itu timbal baliknya. Tapi karena jamaah itu kadang bisa berpikir, menyumbang behimat habis-habisan. Ya nang zolim tuh julun pengurus masjid. Habis-habisan menyumbang nah 10 juta, berapa juta. Sekalinya ditumpuk-tumpuk aja kas nih, kada dipergunakan kasan kesejahteraan masjid. Pancat urang bersedekah. Baik aku ke masjid lain. Bujur kada kira-kira? Pian melihat masjid tuh nah, Kita menyumbang banyak-banyak, sekalinya kada dipakai untuk kesejahteraan masjid itu. Pancat kada kira-kira penyumbang. Baik aku lain ke masjid lain aja sudahnya. Itulah kadang-kadang ulun mengingatkan, usikum wa iyya nafsi, untuk kesejahteraan masjid jangan maalang-alang. Li'i'la'i kalimatillah, habis-habisan. Jadi jamaah itu nah, pian merasa, ah, aku di kada lawas jua di dunia, harta belabihan, nah, sumbangakan, sumbangakan. Itu nyaman orang menyumbang, ringan hati. Sekadar mengingatakan, jangan sarik dulu. Nya ada tuh pengurus masjid nang kaya itu. Untuk ulun kuya, dasar ulun kuya. Julun munnya sarik, kada mengiau ulun lagi, majelis rutin kada apa-apa jua. Kada apa-apa. Tapi ulun sampaiakan sudah. Yang bujur ulun sampaiakan, handak kada memakai lagi, terserah aja. Tapi masih pang alhamdulillah, langsung nah, nungkar ini, nungkar ini. Contoh alat, nah alat nang kaya ini. Fasilitasi kaya ini nah. Macam-macam lagi, kamera lah, apalah, CCTV kita, keperluan masjid. Li'i'la'i kalimatillah. Fala tazalamu. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk menghindarinya, kita ini kadang kada sengaja berbuat zalim, maka dianjurkan kita oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam memperbanyak membaca. Apa yang dibaca? Tasbih Nabi Allah Yunus. Hari-hari kita ini sering berbuat zalim. Kita akui kita ini berbuat zalim. Apa yang dibaca? Hafal kalau tasbih Nabi Allah Yunus pian baca. Tasbih Nabi Allah Yunus itu terkenal dengan doa Dhunnun ngarannya. Doa Dhunnun. Da'watu Dhinnuni idz da'a wa huwa fi batnil hut, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Banyaki membaca ini. Kita ini kadang kada sengaja bagurunum lah lawan anak di rumah, lawan bini, lah berbuat zalim. Lawan kawan lah melihat buruk sangka, zalim kita terhadap diri kita dan orang lain. Cara supaya kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, salah satunya perbanyak membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nah, itu dalam hadis riwayat At-Tirmidzi. Artinya itu apa? Tidak ada Tuhan yang berhak kita sembah kecuali Engkau, ya Allah. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau. Sesungguhnya aku adalah termasuk di antara orang-orang yang berbuat zalim. Kita harus mengaku. Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Setiap bani Adam, anak cucu Adam tuh pasti bersalah. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang senantiasa memohon ampun ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita minta ampun. Salah satunya itu tadi dengan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu Nabi Yunus di dalam parut iwak. Wa huwa fi batnil hut, dalam iwak, dalam di apa, apa jurang ditagoknya oleh iwak paus. Al-hut, paus. Dalam sebuah riwayat dikatakan sampai 40 hari di dalam parut tu sidin babacaan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, 40 hari. Lalu taluak, diluaknya lih paus di pinggir laut, di bibir pantai. Selamat sidin berkat membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jumhur ulama mengatakan maambilnya dari situ. 40 hari kalau sidin dalam parut. Nah, dianjurkan kita seharian semalaman paling kada membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amun kawa 40 kali seharian semalaman. Itu nang bagus. Apalagi kita masalah misalkan dalam kepelipitan, dianjurkan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu banyak khasiatnya, fadilatnya, mempermudah urusan, membebaskan kita dari berbagai macam ujian, memohon sebagai permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian lagi supaya terbebas dari kesulitan hidup atau masalah yang dihadapi. Dan yang terakhir, sebagai ungkapan pujian kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telah memberi nikmat kuasa kepada umat. Kita ini nikmat, apa ujar urang bahari itu, kada kehitungan, bahambur nikmat Allah. Kita aja kadang buruk sangka lawan Allah. Kada sadar buruk sangkanya. Unda jar, tuhuk sudah 20 tahun baduha, kada mau sugih-sugih jua. Tuhuk sudah membaca Waqiah imbah magrib, imbah subuh, membaca Waqiah, Yasin, Al-Muluk imbah magrib, subuh Waqiah, kada mau sugih jua. Itu buruk sangka sudah lawan Allah. Buruk sangka. Kita ini kadang kada sadar. Ya ujar Abah Guru Banjar Indah. Sidin bakisah tu lah bahari, Abah Guru Saifuddin. Kita ini kada sadar nang ai, jar sidin. Kita diijabah tarus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar kada kita ya? Diijabah, dikabulakan tarus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa buktinya, jar sidin? Sadarlah nyawa, jar sidin. Kadang kita itu, permohonan kita itu bil qaul. Kita itu permohonan ada nang diucapakan secara zahir lewat muntung. Ya Allah, sugihakan ulun. Itu lewat muntung. Ya Allah, mudahan apa lancar. Tapi ada permintaan yang kita minta tanpa lewat mulut. Banyak. Apa? Contoh, duduk. Berdiri. Bahinak. Hitungi pang kira-kira berapa nang kada dikabulakan, adalah nang kada dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handaknya, handak berdiri. Itu teucap kada? Kada teucap. Ya Allah, minta sugih itu beucap. Ini handak berdiri pian. Nah, handak berdiri. Imbah tuntung sembahyang, handak berdiri ke belakang situ nah. Handak mencari tumbukan AC. Nah, berdiri ke belakang situ. Dikabulakan kada oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amun kada dikabulakan, taduduk pian kada kawa berdiri. Kada kawa berdiri kita. Bahinak, nah, naik turun. Tanpa diucapkan itu, permintaan itu. Naik turun, naik turun. Nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babincalak, nah, handak mendangarakan, dihimat. Nah, ini nah mendangarakan, nah mendangarakan. Teucaplah kada, tapi handak ni mendangarakan, tapi dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kada sadar. Ya itulah. Kadang kita zalim terhadap diri kita. Wal iyadzu billah. Mudahan kita berikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kadang-kadang kita kada sadar. Kada sadar. Kada kehitungan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nang di dalam Al-Quran hitam di atas putih, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalau kita menghitung-hitung nikmat Allah, kada kawa menghitung kita. Kada kehitungan. Nungkar ini handak makan, kawa makan. Apalagi nang misalkan labihan rezeki, nang bil qaul dikabulakan tuh, bah, behimat banar. Ya Allah, mudahan lancar urusan tokoku lancar. Nah, kabul. Handak makan ini, kabul. Handak minum ini, kabul seberataan. Nang kada kehitungan tu nah, bapajam guring, bangun, sabarataan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nang jurulnya cak bakisah ni mah majelis tu kan dudukan lawan Abah. Abah di Abah Banjar Indah, nah, sidin bakisahan. Nah, walaupun kada umpat, rancak Abah aja duduk di belakang. Iih, nah, itu aja sidin. Bujur kita ini kada sadar kadang. Bah, jar, lalu aja baucap. Nah, itu buruk sangka lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buruk sangka sudah kita. Wah, jar, aku behimat sudah. Beusaha behimat tumbang tumbalik, iya tu kadada hasil jua. Nah, salah. Allah Maha Tahu, Maha Alim, Maha Mengetahui segala sesuatu. Ini cocok gasan hambaku, ini kada cocok gasan hambaku. Kita handak sugih, ujar Allah, barsugih kena kada ingat lagi, kada mau lagi inya turun ke Masjid Al-Falah. Baik kada usah dibari sugih, bari sehat aja. Mun dibari sugih kada mau turun lagi dah inya, jarnya, jar Allah ini. Lihatakan aku tahu bilanya sugih kada lagi. Makanya ada nang berdoa tuh aneh, ada jua kawan nang pintar banar berdoa. Kada minta macam-macam lagi. Paham aja kalau pian ja. Nang kayak ini aja nah, paham aja kalau pian ja. Sudah, kada minta macam-macam lagi. Tuh kawan bahari tuh, lo coba nah kawan dah. Kada berdoa lagi nya. Aja nya. Paham aja kalau pian ja. Tuh kawan ulun bahari loco banar ternyata. Ya Allah nya mah tahu apa kehendak kita di hati kita, khatar di hati kita tuh nah. Apa nang terlintas di hati kita tuh Allah Maha tahu. Loco jua kawan tuh bahari. Nda kada minta, kada perlu minta ini, minta itu, doa nang panjang-panjang jadinya. Nah, katakan sumat. Paham ja kalau pian ja sudah. Mahalabiu kawan ulun bahari tuh. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ibadi, wahai hambaku, ujar Allah. Kullukum ja'i'un. Setiap kalian itu dalam keadaan lapar. Kita ini lapar, dalam keadaan lapar. Diberi lapar oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, ujar Allah. Kecuali orang yang telah aku berikan makanan, maka mintalah kepadaku makanan, niscaya aku akan memberinya. Disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala kita minta lawan Allah. Jangan ke lain minta. Kita ini hidup seberataan la haula wala quwwata illa billah. Berataan la haula wala quwwata illa billah. Kada luput dari itu berataan. Makan tuh. Minta, ujar Allah, lawanku. Makanya berdoa makan tuh jangan diremehakan. Kadang cucuk pentol kada tahu-tahu. Cuk, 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 sulum-sulum, bebacaan gak ada. Berdoa. Nang doa pian nang kakanakan hafal tuh nah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. Jangan diremehakan itu doa. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkahilah. Itu berkahilah. Barik lana fima razaqtana, nang ada di hadapan nih, kita makan nasi nah, di hadapan nih. Pian mendoakan sabarataan tuh, berdoa nang itu, doa nang biasa nang itu, tapi harat doa itu. Kada kasan kita aja. Allahumma barik lana fima razaqtana, ya Allah, berkahilah kami nang mamakan satu. Kita nang nyata nang makan dulu. Nang kedua, nasi itu sebelum jadi nasi apa barangnya? Baras. Siapa yang memasak di dapur? Bini kita, keluarga kita, mama kita. Berkahi ya Allah, berikan berkah. Nang memasak karena jua. Sebelum jadi nasi tadi sudah. Sebelum jadi baras, apa itu barangnya? Banih. Siapa nang menanam dah? Bubuhan nang bahuma. Berkahi ya Allah. Dapat berataan berkahnya. Nang menggiling banihnya, nang bajualan barasnya di pasar, nang membersihi baras, membasuh baras bini kita, nang memasak, kita pulang nang menyulum ke dalam parut. Berkahi ya Allah. Jadi jangan diremehkan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Jauhkan kami dari siksa neraka. Tuh, itu satu. Imbah itu pulang minta, ujar Allah, kepadaku. Minta kepadaku. Makanya orang bahari itu nang doa diajarkan oleh Al-Imam Nawawi itu nah bagus dibaca. Ada rasanya sudah Coba pian buka aja rekaman bahari ada nang jar ulun amalan dosa di bila kita maamalakan itu dosa bahari dihapusakan, dosa nang akan datang dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada ulun menyampaikan di sini. Apa makan tuh dah? Kita makan. Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat ta'am. Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Mah nyaman banar itu bacanya. Pian ulangi aja rekaman tuh nah, nyaman banar nah di YouTube tuh nah, buka ulangi, ulangi, ulangi. Alhamdulillahilladzi at'amani hadzat ta'am wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Ya Allah, alhamdulillah, puji syukur kepada Engkau ya Allah yang telah memberikan rezeki makanan ini kepadaku. Wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah, dan memberikan rezeki ini tanpa susah payah aku kawa makan. Nah, minta kepadaku ya Allah. Kita ini dalam keadaan lapar harus minta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Burung tuh tulak beisukan keluar sarang dalam keadaan kosong parutnya. Bulik imbah bejalannya terabang ke sana kemari, sore misalkan bulik ke sarang dalam keadaan kanyang, beisi. Itu Allah Subhanahu wa taala. Sudah dijamin rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Burung tuh taghdu khisama wa taruhu bitana. Tulak lapar, bulik kanyang. Dijamin. Jadi jangan takutan kita. Rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dalam artian letterlek. Kalau dalam penjelasan di syarah itu ada dalam penjelasan lagi. Kullukum ja'i, setiap kalian itu lapar. Lapar di sini bukan hanya jasmani kita. Kadang orang jasmani aja. Terpikirkah kita yang lapar itu bukan jasmani aja? Ruhani kita nang lapar. Kasihan ruhani kita. Kita jangan memikirkan hanya fokus memikirkan menganyangi jasmani kita. Tapi pikirkanlah dari sekarang. Yuk sama-sama, ulun menasihati diri ulun pribadi dan kita seberataan di sini. Yuk sama-sama kita kanyangi, kita bagusi, kita bungasi ruhani kita. Kenapa? Karena jasmani ini pacangan kita tinggalkan. Sia-sia pian melamaki awak, membungasi awak, ujung-ujungnya hancur jua. Hancur jua dimakan ulat. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kita diciptakan dari tanah, dibulikakan kembali kepada tanah. Sia-sia behimat, kada lawas jua di dunia ni. Iya, nang dalam kitab tu ada dijelaskan salah satu waliyun min auliya'illahi ta'ala melewati sebuah makbarah kuburan. Melihat di kuburan tu sidin, nah, karena hijab sidin dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kasihan. Kenapa jar sidin ikam pina kurisaan? Apa yo bahasa kita Indonesia ni kurisaan tu? Pina kuyut. Ruhnya tu kuyut. Kenapa? Ringkas cerita, ujar si ruh nang kuyut ni tu awak tu nah. Yuh, aku ujarnya sibuk hanya menganyangi jasmaniku selama aku hidup di dunia. Tapi kada pernah memikirakan, membagusi, membungasi, menganyangi ruhaniku. Sekarang kita berpikir, berapa umur kita di dunia? 60, 70, 80, 100. Paling tuha 100 bisa. Kada sampai jua kok. Ulun nang umur kepala tiga ni ja, handak ampat sudah nah. Manggah. Rancak manggah. Berpikir itu lima manggah. Ah, bus, mati jua sako kena sebentar lagi parak. Artinya kita ni harus memikirakan jasmani itu dibulikakan ke tanah, ditutup urang. Nang bulik menghadap ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, apa? Ruhani kita. Nang harus kita bungasi, kita kanyangi. Kadang orang memikirakan, nah, Makan aja. Tapi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mudahan kita diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kaya ini nah, salah satu cara kita manganyangi ruhani kita. Dengan cara apa? Tulak ke masjid berjamaah. Intizarus shalah ba'da shalah. Nang pertemuan dahulu rasanya ulun bahas. Katuju mahadang waktu sembahyang, sudah sembahyang, mahadang waktu sembahyang pulang. Nih maghrib, nah kita bamagrib, mahadang waktu isya, baranai pian di sini. Nah itu tabungan kita, manganyangi ruhani kita nih. Nah, satumat meluangkan waktu antara maghrib dan isya. Duduk di majelis ilmu, di mana aja pian majelis ilmu kawa tulaki, tulaki. Duduk bagana kaya itu nah. Kaya ini aja mendangarakan pian urang pengajian. Nah, itu lebih baik daripada pian mensolatkan 1000 jenazah. Pahalanya ganal menuntut ilmu. Mudahan kita kawa menganyangi ruhani kita. Karena ruhani kita itu nang akan berpulang menghadap ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun jasmani ini kita tinggalakan. Kita tinggalakan di tanah. Tapi nang kita pikirakan adalah manganyangi ruhani kita. Dengan cara apa? Dengan cara berbagai macam ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasarah aja pian. Katuju membaca salawat, baca bahimat salawat. Sembahyangnya jangan ditinggal. Sembahyang berjamaah jangan dilapas. Mudahan berkat kebiasaan kita hidup di dunia, kita dipanggil berpulang menghadap ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana kebiasaan kita semasa hidup kita. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Urang itu meninggal kena tuh nah, urang meninggal itu sebagaimana kebiasaannya selama hidup. Kebiasaannya selama hidup sembahyang berjamaah. Mungkin kenanya meninggal pas haratan tulak ke masjid atau sembahyang. Nang urang meninggal haratan di masjid tuh. Nya karena sudah terbiasa sembahyang di masjid. Pas buliknya dipanggil di masjid. Nah, hiri kita lawan urang-urang nang kaya itu tuh. Nyaman banar. Haratan nang kaya ini nah, yakanya nah. Bulik dipanggil ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma nyaman banar dalam keadaan suci pulang dalam masjid. Adakah kita hiri? Urang terbiasa bersedekah, nah sedekah, sedekah, sedekah. Nya bulik mungkin kena dalam keadaan matinya dalam keadaan waktu inya bersedekah. Dalam kebiasaannya, muntungnya membaca salawat, biasa membaca salawat, nya kena bulik jua nah, nyaman. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kadang kada sadar. Ya jar ulun tuh harus dilatih. Dilatih mulai sejak dini sebenarnya. Mun sudah tuha ni tangalih, tapi tidak ada kata terlambat. Kadada kata terlambat. Mumpung masih ada kesempatan, hidup masih ada, bahinak kawa, bagarak kawa, bejalan kawa. Ayo kita kanyangi ruhani kita. Ini kita kada dalam keadaan lapar berataan. Mudahan kita bulik kena nih seberataan husnul khotimah dalam keadaan kanyang. Kanyang di sini dalam artian ruhani kita tuh nah kanyang dengan amal-amal ibadah kita. Ayo, tampulu masih panjang umur. Nah, kita sama-sama, sama-sama, sama-sama menabung, menabung, menabung. Asan kehidupan nang imbah di dunia ini nah, kehidupan nang kekal di akhirat kena. Kita sama-sama menabung. Nah, tidak ada keterlambat. Aku tuha sudah, kada apa-apa. Nah, daripada kada sama sekali. Kena timbul lapar. Itu penolongnya nang itu nang kurisaan tuh. Penolongnya ya nang hadis nang dipakai oleh bubuhannya tuh. Bubuhan subalah rancak memakai. Bila anak Adam mati, putus segala amalnya aja sudah. Ya kah? Nang mana nang dipakai? Tiga aja lagi. Sadaqah jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Itu penolongnya dah. Terakhir tuh. Mun kita ini usaha kita jua. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Sesuai usaha kita masing-masing dulu. Behimat dulu, berusaha masing-masing. Imbah nang bulik kena urusan lain pulang. Sedekah jariah. Nah, nih, pian menyumbang ke sini nah. Selama masjid ini berdiri megah, terus dipakai untuk beribadah, pahalanya terus mengalir. Ilmu yang bermanfaat, melajari kekanakan mengaji, melajari kekanakan ini. Selama kekanakan tu mengaji tarus, pahalanya mengalir tarus. Terakhir, anak nang soleh. Ya. Ini kadang-kadang anak kada soleh. Ditinggalakan harta, barabut warisan. Ya kanya pintar anak tu nang soleh lah memikirakan, wah ini harta abahku banyak banar nah. Kusumbangakan ka Masjid Al-Falah. Biar kada banyak, tapi tiap minggu titir mengirimi kuitan. Nah, sebelum Jumat bekirim dalam amplop 100 ribu. Duit abah banyak banar lagi, bapatak di bawah ranjang semiliar. Mun anak soleh, anak ini anak soleh, inya bepikir, "Nah, kasihan abah, kirimi abah." Kena, nah, guru nang membacakan, imam kita nang membacakan, nah, ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walil auliya, wa ala alihi wa ashabil kiram, walil auliya, khususan li arwahi ali man anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum li hadzal masjid Al-Falah. Nah, sampai tiap minggu dikirimi, kada mau kuyut awak. Ya, nang ruhani tadi nah, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala lalu kasihan melihat, "Kenapa ikam?" Satu itu penyesalan. Penyesalan orang nang selama hidupnya, nah, kada sembahyang, kada bersedekah. Handak baucap bulik kada kawa lagi. Qala rabbirji'un, jar urang nang mati-mati itu baucap dalam Al-Quran kan, ada tulisan gitu, jelas di dalam Al-Quran, "Ya Allah," ujar urang nang mati-mati, "bulikakan ulun ke dunia." "Bapa," ujar Allah, "ikam dari situ. Wa anta min hunaka taji." Ikam sudah dari sana, kada kawa bebulik lagi. "La'alli a'mal shaliha fima taraktu kalla." Dalam Al-Quran, ulun handak menggawi amal soleh nang ulun tinggalakan bahari. Bahari sigar, mendangar aja mic nyaring, pengajian kada pernah turun. Handak lagi bebulik duduk ke majelis. Bahari sehat sigar, kawa bejamaah ke masjid, tapi kada tulak, kendaraan bisi kada pernah ulun pakai ke masjid. Duit banyak kada pernah ulun sedekahakan. Handak ulun sedekahakan, kawalah hidup lagi, hidup lagi setumat nah. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ulun handak bersedekah behimat supaya urang ulun termasuk menjadi orang-orang yang soleh. Kada kawa, ujar Allah, sudah habis masanya. Kita sudah diberi tenggang waktu, nah, sekian, sekian, sekian. Itulah kewajiban kita di dunia. Makanya kewajiban seorang hamba itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia, ujar Allah, selama ia hidup, melainkan hanya untuk beribadah kepada Aku. Kita ini, gawian kita ini beribadah ja hidup nih. Menunggu waktu mati ini beribadah. Begawi tulak ke pasar beribadah jua pian, mencari nafkah. Asal niatnya bujur lillahi ta'ala, menafkahi anak bini dan lain sebagainya. Ibadah, seberataan bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kedua ibu bapak kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha, minta halal jika banyak terdapat salah dan khilaf. Mudahan nang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya.